ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya tikat katawaan nyo nga agulitag. Ay, apay dagdag mo. Ay katwan uray addak ijay kusina. Mangagkulat ta ti panagkatawa yaw. Ni Uncle Man, naragsak tunggal makitkita nak. Ay, bay, anda kabilat ta kadi nga katawa. Anda nga min pagtungtungtungan mi kanikwarog makaparagsak. Anya day ta pagtungtungtungan yaw. Ay, saan mi mabalin nga ibagakan kantay? Basta urahin naktulatan nga agawid inton matamtama. Naimas to ti sidain pa yun. Sa dino ti papanam, kwarog. Mapanak ija kasaran. Nagsapakan amapan. Madamdamapay mo ti panagrugi je kasar. Kunamot ni Uncle ko mapanakitan. Si kagayam ti imbaon ni Kapitan. At nakano ngamin maibaga dagiti tatnaaw. No iso ti mapan, iso asyaklat takanaw. Ay uray siyak. Jakto pa'y mapan. Tadanto manin maibaga dagiti tattao. Ngam, asino ngay nga tati maibaon ka. Sayang, no saan ka makapandita kasaran, Maray? Masadutak, kaano nagadayaw? Nagado dita at tricycle pagluganan. Nilaangan badong ko timapan, Maray. Ay, isaw, timapan? Kaano na panan? Ay, iso di magmag na. Ay, sos, tataulan mo tandagiti nagdadakkel nga asaw. Ayun. Apay ngamin, adita balay nga ado titaraken na nga asaw tinagnaan na. Nay, timarayan ni badong ko, Maray. Nagpartak gayam ato Maray. Sige badong, partakam dito Maray. Taray! Imulin ni Jipon ti papaya. Ay, imposible ang makamatan pa'y dagiti asaw. Badong, bumaba ka ditan Ay, jak baka baba. Apay asaan ka makababa? Nagababalaang mo na ito imulyam apapaya. Anya nagababa. Nagngato ko ng kidiya. Ay bumabakan, tamang ruging jay kasaran apapanam. Sana nga ron ang makababa. Ay di mo manipilit ti kaya mau. Mangibabain ka badong. Talyawon da kan dagiti amin alumabas dito kalsada. Ay, ang nervyosa ka bumaba. Mala, sukdalan ka araw daw, no di mo kaya't ti bumaba. Sukdalin nga. Apay, bunga, ti papaya. Apay, anya tranta ni Marituyang dito'y balay. Problema na ni Badong na. Ay kanayon na problema ni Pare Badong. Saan kano ang makababa ni Badong na ditapuon ti papaya? Ha! Puon lang ti papaya? Saanin ang makababa? Ay. Saan mo akatawaan, Inteng? Ingkakit di tulungan. Hey, dahito tidakas kahit nuawan ni Kwarog ang maibaon-baon nga. Kahit sa balimot nga minti ng ibaunam, ijay mo't kasaran. Mala, kapilitan na siya timang tulog ni Pare Badong. Nakakapit ka malata di tapuon ti papayan, Paray. Ay, katuwa na paray. Tapno sana ka matinag. Ay, bumabakan. Mabuti nga ka bumaba, paray. Ay, Maray, di namot kaya't ti bumaba. Un nga rod, Kapitan, madanagan akaun. Apay mo't madanagan ka? Siyempre, nangruging jay kasaran apapanan na. Kasanutang ay pababaan ni Pare Badong. Sukdalok ko mga rod, ngam di na magkayap. Tamangan ka no manabtoaw. Ayan nga, dagiti dadakkel nga aso. Iso nga rod ti kabuteng na. Iso nga imuli di ta papaya. Ay, iso manan ti pang buteng taa, tapno bumaba. Ay naglaing kan ang nagpanunot, Kapitan. Nagpartak abim maba ni Badong kat timarayan di tabalaymay. Sabi ko sa'yo Sige, Badong! Partakam pa'y titumaray! Dagiti nagdadakkel nga asaw! Sige! Kamatin yun ni Pare Badong!
Sulbar adagos ti parikot ni Marituyang. Nakaawi din ni pare Badong iji balada. Mas daawak nga rod. Nagtakrot ni pare Badong abong mabai dya imulyan na. Kasjay na dayjay akong pare. Kahit kasanupay amakapan ije kasaran ngay kat nay maluman. Di mon problema anday ta. Ti panunutam. Jay yawid ni Kwarog asidaan tayo. Aywan anya. Ayan ngayon ni Kwarog. Ha! Wan nga agpaiso. Kat, nakapan mutlaang ni Badong mo di kasaran, Maray? Kasano ang makapan, nakita mo't akinamat dagiti nagdadakkel nga asaw. Ayunan niya. Mabutungan arumor di tabalay may. Ay, basol dagi jay nga asaw. Siya lakuman tinapandita kasaran. Kano si ka kumangarot ti ibaon ka? Ay, kastaya. Apaya di mo imbaga adagaws. Awanan amaray, nalpasan di kasar. Ay namaray, saan ka amadanagan? Taado pa'y ti kasar ang mapasamak do ti barangay tayo. Si Kanton ti mapan para kanya. Irwar mo na dagiti inalam asidaan tayo, Kwarog. Unang kail. Muma talaga Tanagururay ka. Aw. Aw. Ato itikan naman ako ka. Ay naglain kan. Amo talaga ti favorite ko. Ay, kinaawatan tano kasta. Ken, dahito ipay tinyawid ka. Ha? Ay da. Aw. Ulo tinwang day tao. Ay, sus. Ay da. Unay day ta asaranan. Kaslapuon tinyog. Ay, nasiglat ka. Ay, badang dungaw. Umay mo alain dagito inyawid ni Kwarog ta ilutom. Wan, umayan! Makitam, nagalisto ni Antim. Kukumaray, nagmayat gayam no adamapan makikasar akabagyam. Oh, Marituyang, denggam di istoryaan ni Maribanang. Talaga mo't ngagdengdenga, maray. Sige Maribanang, ituloy mo tiag istorya. Ay na, ay mabsog ka talaga. Tanagadutiin yawid ni Kwarog. Sige Maray, ituloy mo. Ay hustaon, paapalan na kami lang kinimari kwanang. Papaapalan kayo aya. Agis istorya aklang mait. Inton addan to sumaruno akasaran Marituyang, ammom ton ti aramidam. Wan, syakton ti mapan. Anya jay bilin ko kani ka Maray. Yalaan ka iti sida maray. Ayos. Ay, addan tungtungan nyo akasta. Jakam mo day ta Kwaraw, kaano di sumaruno akasar dito'y barangay tayaw? Inton bigatain. Sa dino nga minang, Di tadaya. Di talayang masungad. ay, nasaya at tasaan akong amabanog amagna. Nagasidaglaang. Masapa ka amapan? Talaga amasapaak. Siya, nasipnget pa ilaang, mapanakaw. Anya? Nagsapakamit unayain. Ay, nasken amasapa. Sa anak ngamin anak kapan, idi adda nagkasar di ta abagatan. Kurayan ka langit na sumangpay, tuya. May mayat ko manudwata. Taad ado ti mayawid ta. Mabuti nga kadagiti nagdadakkel nga asaw. Kamatindak tumanay. Ay, dito'y kangarudan balay nga aguray Ay katuan Diyak kayatan, ti umulay, di tapuon ti papaya. Ala, inangarudan. Mangyawid kay ti ado asiday na. Wan, danag mun aya. Dapat ka din ni Kwarog ije kasaran. Ketuan, itaypay agsapa anapan. Ay, adun tumanan tiyawid di ka anak ka. Anggam, saan nga taan nakababayin kadagiti tao? Anya ko mati ka babain ije ngay. Ibagada, asaan ka nga agpaiso amapmapan. Ngam, ibabaon mo met ni Kwarog. Kaanak kak ngarud. Kan, nagadupay tiyawid na. Ado tayo mo't amangan. Oh, Ay mano tayo laang met. Siyak, ni Kwarog, kan sika. Talo tayo laang met. anya talaw. Siyak,
ken siyak tumanan. O, Na. ken sika, ken ni kwarog. Agasim dayta, nagadu tayo. Talaga ano sa baka nga imay dito kasaran, ana na tuyang. Kunak tumot ken ka masapak nga umay. Napunon dayta sa ako nga igamaw. Kag alangan ajak punwa. Siya, awan pa'y karga dayto hambag nga igam ka. Ay kat basol ko pa ino awan pailat kargana. Kukwak mo tin adayta nakabilag ako ka. Ay sos, nakita ng Jerry's Reserva. Ha? Mas ka nataray ka. Inakalain na. Ano ba? Ay sos, nagtarayan ni Kwarog. Hay, Kwarog! Sakti na kauna dita. Anya, sikati mo na. Inigama ako na. Kahit inigamak bitan. Ay, sana mabalain. Sakti akong kukwa. Sakti muna ditaw. Iswa sakti mangyaway. Agapatan no kasta, Kwarog. Ay, jak ibatan dito ako ka. Ay, jak mo't ibatan. Uray itarong na. Jak ibatan dito tayo. Oray, iba pulis na. Jak ibatan. Ay. Ay nainteg, agap apa kano damari tuyang ken kwarog ijay kasaran. Ay, sungarot ti dimanon kanyak adamag dayta. Kat, sika mo't tinangibaon ka ni kwarog ijay kasaran, sika ti mapan mang sulbar. Apay nga minanas ken nga aga padamari tuyang ken kwarog. Ay, jak amo ah. Imbis nga urayak lang ti yawid ni kwarog. Mabanugak pa ya mapan iji kasaran. Ay, aramidam ti rumbang integ. Saan ama sulbar day ta aparikot, no saan ka amapan? Ay, ibatan nyo dayta ako kon! Sakti mo na, Kapitan. Siyak ka dayang ka. Ay, shh. Ibatan nyo dayta ko nak makaungitak day. Ibatan, di batan. Ay, kwarog. Ah, Ibatan mo tin dayta ko kon. Uncle Mike. Para kumakan ka dito ako ka. Daytoy lang ti pag-apaan nyo. Ay, Ay na, Kapitan, nagadaw tiyawida. Ni Marikwanang, ni Badong. Natumot ti awitak. Ni Uncle Kao. Ni Auntie Kabanang. ay awanan ti agyawid awid. Nukas tamat laang. Kasanungay ni Badong kau, Kapitan, nujak iyawidan, guraan nakmag. Uray mo't ni Uncle Kao. Na, Kusilapan naktaw no awan mayawid ka. Tamaw. Akus kusilapan na. Aw. Agkus ko silap ka, ay, Kapitan. saan? Ay, uray din nakyawidan. Jak agungit. Iso si kamari si kalaang timang yawid para kani pari badong. Ay, kunakon kay sakti pangabakan ni Kapitan. Apay nga ang kay. Kasanukan nga eh. Yawidan nakmut hindi napalabas. Huston. Saan ka na makiapa? Anya, di ka na yun kung ipalagay. Dakis di makiap-apa. Nang runa now. Nung nataengan ngam itisi ka. Amo mo gayam. Na, Kunak no nalipatamon. Partakan mo tagluto ato yan. Mabisina ka. ay, agur-uray ka kaday. Iranrantam sa amot abisinan na. Anya nga iranranta, nagkulbot na ito inyawid ko asidaon ta. Mabalinday tan. Ay, saan pa'y? Kanaguray ka. Saan mo pa'y nga isagana day tadakkel amal lukong mau? Tamapan ko pa'y padigwan da Kapitan. Anya, padigwan pa lang mo kita tataw. Katwan jay iyawid gayam ni Kwaraw, impayawid nan kanya. Kababain kin ni Kapitan. Rumbang lang ang mabay na. Tani Kwaraw, ti kanayon na nga ibaw na mapan makikasal. Sana bilinan ni Kwaraw ang mangyaway para king Kwana. Dilagbain mo ta, Kapitan. Ay, bakit kita po raw? Wanang kay. Makitkitak dito nagdakkel amal lukong nga igamaw. Impadi ko king kanina na tuyang nga si Dam. Uray saan ka anak kayawid? Adalat tamit si Daug. Iswa na ragsak kalatang kay. Ay, banag! Woohoo! Oh, Wee! apay aya. Ay, adan si Daug tayo. Impadigo ni Marituyang. Ay, nagsaya atin ni Marituyang. Tapi nadigwan na ka? Sikan ate Kapitan. Angkay, at damanin nagkasar inton bigat. Hindi. Inaldaw nga adda kasaran dito'y barangay tayo Mapanak ka di manan angkay. Ay, ni man antimot ti mapan. Nay, apay asyak. Ingka agsalamot Na, kunak man, no kayat mo mat nga iyawidan ka. Ay, sana, tadamang kusilapkan ka. Kababain.
Madiday ta awid-awid. Kasta kapitan. Surwam ida itinasaya at akapanunutan ken aramid. Ala sigay! Ditan tinagkipusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengan.